Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou sa zournal la. Anou get bann tit ki pe fer laktialite. Nou pou al dan bann kartie dan lenor pei kot pe vann ladrog lor bor lari, reportaz dan sa zournal la. Dan domenn lasante, 111 nouvo medsin zeneralis finn rant an pos pou epol plizier linite dan bann lopital. Minis Lasante finn osi anonse ki pou amenn ankor ranfor pou rekrit enn santenn dokter lor kontra. Nou pou koz osi lor rol Lazans Fransez Devlopman pou tranzision ekolozik Moris avek bann proze dan sekter delo, lenerzi ek agrikiltir pou sign enn lakor demin pandan vizit Prezidan Macron. Ek dan COP30, pandan enn reynion o nivo, Minis Ritesh Ramphal finn rapel lirzans transform bann langazman ki ti pran dan Paris 10 an avan. Me dabor sa nouvel la, Sattar Hajee Abdoula finn pas enn mazer parti lazourne dan Financial Crimes Commission azordi, selon bann premie eleman, li soupsone ena bann blansiman larzan kont li. Anou get sa reportaz la. Sattar Hajee Abdoula inn konvoke sa merkredi la par Financial Crimes Commission. Li pe interoze dan kad enn lanket lor blansiman larzan. Dapre bann premie eleman lanket, lasom de 3 696 000 roupi ti finn depoze lor kont Grant Thornton Advisory Services Limited, enn kabine kontab ek konsey kot li ti direkter. Tranzaksion la ti fer an mars 2020. Bann lanketer pe soupsone ki sa kas la sorti depi enn aktivite kriminel. Pou rapel, Sattar Hajee Abdoula ti finn nome administrater Air Mauritius an avril 2020 ek so sosiete ti gagn 141 milion roupi pou sa mision la. Li finn osi diriz SBM Holdings, li'nn retenir servis Raouf Gulbul. Se enn problem ki pe vinn de plizanpli grav. Bann fami pe soufer ek zot soufrans pa pe fer lefe. Trafik ladrog pe desantralize vit-vit ek pe al dan sak kwin pei, pe detrir bann zenes. Nou lekip finn al Pointe-aux-Piments. Nou 7h22 dimatin dan Pointe-aux-Piments. Bann komers legal pa ankor ouver, me enn lot komers pe deza pe bat so plin. Asize lor enn ros, enn dealer a finn deza fini travay plizier milie roupi dan zis 10 minit. Isi, sa plas la apel Baz la. Napena okenn zenn, okenn frayer. Bann premie doz gramatin ape livre ouvertman. Enn senn ki repete lanwit lizour. 6h30 a 7h30, koumsi kot Monson Roti, Monson Dalbri. Ladrog sirkile partou. Zot koumanse apartir de 5h dimatin, alor, e zot terminn 10h leswar. Gramatin, sa matin, plis ki 75 dimoun vinn aste ladrog. Ou trouv lot la ale, sennla la vini, lot la ale, sennla vini, li ale koumsa. Ki so brown, ki so simik, ki so kristal, tou, gagn tou, zis tou isi. Apre nou finn diriz nou ver larout prinsipal, kot ena enn deziem baz. Bien vit, bann la finn reper nou veikil ek finn lans enn kann lor nou. Li, se enn parmi bann zoke. Se bann dimoun ki reminere par bos pou vey tou sispe. Zot veye kan gard vini, kan kouma enn kat-kat vini, kouma enn masinn vini. Soley pa soley, zot asiz dan bos, wi. E lor la pa zis bann gran dimoun ki pe vann ladrog. Ena bann zanfan osi, bann miner, 16 an, 17 an. Dan lespas enn segonn, zonn la finn vid. Mesaz la finn pase, bizin protez gran bos ki ena zis 26 an. Dan semin la, preske tou bann zanfan la ladan. Ki so miner, ki so bann maser, tou ladan. Me zot pe gagn kas. Par zour, zot pe travay sa 8000 roupi, 4000 roupi. Avan, zot ti vande, zot gard kas la dan zot lame. Me letan la tou inn pase, inn gagn kont. E mintnan ki zot fer aster, kouma zot travay 2000 roupi, kouma zot fini vande 2000 roupi, zot akit zot kas avek zot trezorie. Depi 3 an, sa larout prinsipal dan Pointe-aux-Piments la finn vinn enn pwin de deal. Bann klian fidel, parmi lekel ena bann abitan ek osi bann konsomater de bann landrwa vwazin, tou ape atann zot poulia. Ou trouv motosiklet, loto, zot pena respe, lakour dimoun, lakour tou bann la net, net rantre, pike, ena bann solda ou trouv zot tonbe, tonbe, zot vid dilo lor zot. Parfwa zot fer bann zanfan lekol al fer sa travay la, al kit ladrog avek entel, entel. Kan bann zanfan pe al lekol osi, Zot pa gagn plas pou deboute lor bis stop. Si kan bann konsomater ladrog la vinn sirkil partou, zot mars ar sab, mars ar kouto, e zot mars ar dibwa osi. Koumsi bizin gagn per, e sirtou bann per de fami. Bann propriyeter, parfwa bizin pran zot transpor vinn la, gramatin, midi, tanto. Ou pe dir mwa, ena bann anplwayer ki amenn zot anplwaye isi? Wi, wi. Be nou, e normal. Si lefou, zot pou kapav travay. Bann fors viv sa rezion la pe amenn enn lalit san relas, mem si ziskisi zot zefor anvin. Inposib pou detrir sa kartel la san lapwi bann lotorite. Nou fer de tou e de tou pou kapav esey gete ki nou kapav fer pou nou kapav aret sa. Li or de kontrol, sa se sir. Nou trouv zot, zot pli for ki nou. Lapolis Triolet ena boukou pou fer. Bann ofisie finn mem et viktim dagresion ek lezot tantativ dintimidasion de lapar bann trafikan de drog, me zot napa pe bes lebra. Finn diskit lor lalit kont ladrog pandan enn workshop ki finn organize azordi. Avek enn sitiasion ki pe vinn pli difisil lor terin, National Agency for Drug Control pe swet ranforsi koordinasion ant bann partner pou trouv bann stratezi komin pou gid bann aksion bann lotorite, pou osi rann piblik Drug Control Master Plan 2025-2029. Krishan Sitia. Enn seans diskision ek formilasion avek enn lobzektif kler, ranforsi lalit kont ladrog. Bann reprezantan enn kinzenn l'ONG finn reponn prezan a sa atelie de travay la, alors ki sitiasion lor terin res kritik pou bann seki an premie lign. Aktielman, lasitiasion, se vreman katastrofik. Ansam, nou pou fer travay la. Pena personn ki pli kone ou personn ki mwin kone. Tou dimoun ki lor terin, tou dimoun ki la, nou tou, mo panse, tou Morisien, mo panse, anvi viv dan enn pei kot pena ladrog. Nou bizin kapav, zordi, gagn bann swivi avek led de la NADC ou mem di gouvernman, kapav gagn bann swivi psikolozik, ki e tre, tre inportan, ki enn de fakter kle de la rechute, an fet. Se le fakter psikolozik ki inportan pou ki nou diskite ansam avek la NADC e tou bann parti prenan de sa workshop la. Miz sur pie depi deza 6 mwa, National Agency for Drug Control pronn enn kolaborasion etrwa ant tou bann parti konserne, enn sinerzi zize indispansab pou gagn bann rezilta konkre. Problem osi konplex, nou pa kapav koumsa krwar nou pou kapav rezoud li dan enn fason sekter selman oubien avek enn fasilite. Nou tou bizin ser kout, mem si nou dan enn domenn prevansion, dizon, nou bizin kone ki difikilte bann ki dan tretman pe fer. Mem si nou dan tretman, nou bizin kone ki kalite, tip de prevansion pe fer. Odela prevansion, bann lotorite fer rapel osi linportans bann tretman, ainsi ki bann mezir akonpagnman destine a evit bann rechit. Program metadon la, se enn de bann tretman ki konsidere kom le gold standard par l'OMS. Donk, kifer dan Moris, pa dir li pa pe marse, me li mal vi. Kifer li mal vi, me nou bizin koriz tou sa bann defo ki ena la. Sa enn. Deziem zafer, nou bizin aport bann nouvo tretman. Kan nou anvi tret enn dimoun, nou bizin ena pli enn panopli de medikaman ki disponib. Kan sa pa marse avek X, lerla nou al rod enn lot medikaman ki pou marse avek li. Enn tip de medikaman, li pa pou kapav marse avek tou dimoun parey. Bann aksion avenir pou defini apartir bann obzervasion ek bann rekomandasion formile par bann parti prenant avan ki zot soumiz a Konsey Administrasion NADC. Kanta Drug Control Master Plan 2025-2029, li pou et randi piblik tre prosennman. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn zwenn Lord Hamlen of Kersey, ziz Lakour Siprem britanik, dan so biro azordi. Lord Hamlen ti akonpagne par Met Anwar Moollan, prezidan Bar Council. Lord Hamlen finn nome par Lakour Siprem Rwayom Ini an 2020, avan li ti ziz Lakour Dapel ek Privy Council. Yer, lexamen an komite proze de lwa lor baz militer Diego Garcia ek British Indian Ocean Territory finn koumanse dan House of Lords. Sa finn deroule pandan plis ki 7 er tan. Finn etidie enn dizenn amannman lor 90 ki finn propoze. Bann modifikasion la konsern evaliasion bann inplikasion finansie ek militer trete la ek peyman ki bizin fer gouvernman Moris. Bann deba pou repran mardi lendi prosin. Bann detay avek Sylvana Parimamon. My Lords, House being Committee on the Diego Garcia Military Base and British Indian Ocean Territory Bill, Baroness Chapman of Darlington. 80 dan House of Lords, Committee Stage pe demare. Konservater, Liberal Demokrat, Travayis ek Indepandan pou defann bann modifikasion ki zot inn propoze a Bill lor baz militer Diego Garcia ek British Indian Ocean Territory. The House do resolve itself into a committee upon the bill. Se konservater Lord Callanan ki finn propoz premie amandman, li demande ki enn kloz dintansion azoute dan sa proze de lwa la pou exprim pli klerman bann intansion gouvernman. It is a surrender bill, and the government should be ashamed of having brought it before your lordship's house. And I think the sparsely populated Labour benches behind her, and congratulations to the three members who have turned up, I think illustrates just how unpopular it is on all sides. The treaty has been ratified. That is now a treaty. His amendment is seeking to alter the treaty. Article 1 of the treaty, which Parliament has ratified, saying Mauritius is sovereign over the Chagos Archipelago in its entirety, including Diego Garcia. Is he seeking for Parliament now to try to change the treaty, which has been ratified by Parliament? Every right to oppose this legislation. The legislation has come as a result of the treaty that the government have agreed. We oppose the treaty. We think it's unnecessary. We also oppose this legislation. Thinking back, they were very keen on us giving up the Falklands to the Argentines. So it's perhaps no surprise to find that they're very keen nowadays on us giving up the Chagos to Mauritius. But none of them spelt out why we are legally obliged to do so. How far back he's going to go in his sort of historic examination of British governments. I mean, is his position that the British government should never, ever cede sovereignty to any former colony? I mean, I'm thinking sort of Australia or South Africa or Canada. You know, how far is he going back in saying it's absolutely wrong to cede sovereignty? Ototal, finn ena deba lor enn dizenn amandman. Inisialman, ti ena 90 modifikasion ki ti propoze, me sertin finn regroupe. Apre 7 er deba, seans finn azorne pou mardi 25 novam. Dan domenn lasante, 111 nouvo Medical Health Officer, bann medsin zeneralis, finn rant an post pou epol plizier linite dan bann lopital. Yer, pandan enn levennman ki finn ena dan Côte d'Or, minis lasante finn anonse ki pou amenn ankor ranfor pou rekrit enn santenn dokter lor kontra. Nou lekip finn al lopital Jeetoo pou swiv premie zour bann nouvo rekri. Davik Rajkumar. Apre plizier lane detid, formasion ek staz, Vaishnavi Ramsamy, medsin zeneralis, finn koumans so premie zour dan servis piblik isi, dan lopital Jeetoo. Enn imersion direk dan enn de bann linite ki plis inportan, la Coronary Care Unit. Ziska prezan, mo ti pe travay dan le private sector. La, mo gagn enn gran oportinite pou rezwenn le sekter piblik. Donk, le dokter Shamler, li montre mwa kouma nou pou oskilte enn pasian, quels sont les principes, epi sa, li explik mwa le ECG an detay e listorik di pasian, kan li vinn isi, ki bann sintom li gagne, ki tretman zot donn li. Pou enn linite ki osi stratezik, ranforsman de bann personel res indispansab. Li enn departman bien inportan, parski la, nou get moter, moter direk la, hein, nou get leker, leker se moter. Sa bann nouvo dokter ki finn forme la, biensir pou zot si, pou zot gagn lexperyans, me nou osi nou pou gagn enn min fort pou le travay ki nou pe fer, koumsa, nou pou kapav swagn dimoun inpe mie. Ashraf Goulfi, ki egalman medsin zeneralis, finn osi fer so bann debi dan servis ospitalie piblik. Pou so premie zour, li pe redekouver bann prosedir dan linite zinekolozi. Mo bien kontan ki mo'nn gagn lopital Jeetoo, vi ki mo'nn fer mo pre-registration isi, e mo konn lopital, mo konn le sistem kouma fonksione isi. E azordi, kouma sa finn pase dan le departman de zinekolozi? Tou bien pase, e tou bann kestion ki mo'nn poze, mo'nn poze kouma nou sistem pou travay pou ete e tou, e mo'nn gagn repons sur le champ. Isi, travay zeneralis inplik boukou responsabilite. Kan zot pou on call, zot ena boukou kiksoz ki zot a fer, parski zot mem ki pou la dan casualty, e o nivo casualty, se zot mem ki premie personn ki zwenn avek enn malad. E si zot knowledge o nivo de bann pasiant li pa ase adekwa, definitivman, lerla nou pou perdi bann malad ki esansiel, ti bizin fer enn admision. Alor, se enn priz an sarz de toulezour, kot nou make sure ki nou check zot travay, nou gete ki bann pasian ki zot examine. Dan lopital Jeetoo, ena enn mank de bann zeneralis. Nou ena bann medsin ki inn al etidie pou fer zot spesializasion. Nou ena, malerezman, ena medsin ki inn resign. Me sa rekritman la, li inn ed nou palie le mank de medsin enn pe, pa o total. Ti pou bon si nou gagn ankor bann medsin. Alafin d'enn levennman dinisiasion ki ti destine a sa bann nouvel rekri la, minis Lasante finn konfirm larive prosenn de bann ranfor siplemanter. La, nou pe al ver rekritman de bann medsin lor kontra osi. Nou kapav pran enn santenn de medsin ki nou pran lor kontra. E an se ki konsern bann infirmie lor kontra, nou deza fini pran. E deza ena 300 ki pe undergo bann training dan nou bann School of Nursing. E lane prosenn, premie trimes probableman, nou pou ena enn bon parti zot pou rant dan nou sistem ospitalie. An atandan, sa bann nouvo medsin zeneralis la pe vinn ranfors bann lekip ek amenn enn nouvo souf. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, Agence Française de Développement ena enn gran rol pou devlopman Moris ek Rodrig avek bann proze dan bann sekter delo, lenerzi, agrikiltir ek finans ver. Li akonpagn Moris dan so tranzision ekolozik. Ek minis Ritesh Ramful pe reprezant Moris ek bann ti leta insiler dan COP30 pandan enn reynion o nivo. Li finn rapel lirzans transform bann angazman ki ti pran dan Paris 10 an avan an aksion konkre. Minis Zafer Etranze finn dir ki bizin enn solidarite internasional kan nou koz finansman klimatik. Claudette Geoffroy Gadevadou. Vilnerabilite bann peti eta insiler kouma Moris fas o sanzman klimatik finn met an avan pandan intervansion minis Ritesh Ramful dan COP30. Kriz klimatik, selon li, se enn realite zordi. Li bril nou bann lafore, blansi nou bann koray, inond nou bann lakot ek detrir nou bann ekosistem de manier ireversib. Bizin azir. A decade after the promises of the Paris Agreement. Enn deseni apre bann promes Akor de Paris, nou bizin rekonet ki nou pa'nn fer ase. Nou planet exiz bann aksion aster. COP30 bizin et moman de verite kot nou transform vreman bann promes an progre, lanbision an aksion. Lakour Internasional de Zistis finn exprim li, se devwar bann leta protez sistem klimatik. Bann langazman kontregnan, tan pou rediksion bann emision ki pou bann lapwi an term ateniasion ek adaptasion. Pou Moris, antan ki tipti eta insiler an devlopman, bann anze pa kapav pli elve ki sa. Minis Ritesh Ramful finn osi insiste lor solidarite mondial an matier finansman klimatik. Let us be clear. Nou res kler, lanbision nasional, an partikilie pou bann PEID, pa pou resi san solidarite mondial. Aksion klimatik ekonomikman rasionel, sak dolar investi dan adaptasion zener bann lekonomi inportan. Swa nou investi aster la, swa nou atann ki okenn finansman pa kapav repar klima. Inaksion, se pa lekonomi, inaksion, se enn foli. Touzour dan kad sa konferans lor klima la, minis Ritesh Ramful finn gagn plizier rankont bilateral, notaman avek bann reprezantan britanik ek Palau, ek finn sign enn protokol dakor avek Litali. Delegasion Moris konpran osi sef komiser Rodrig, François Grandcourt, ek bann o ofisiel minister Zafer Etranzer ek Lanvironnman. Anou get nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral, ena enn kouran-der leze ki pe sirkile lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, pou ena enn bon letan azordi aswar ek demin gramatin. Minimal pou ant 17 ek 19 degre lor plato ek ant 21 ek 23 degre lor lakot. Demin tanto, letan pou mi kouver. Tanperatir maksimal pou ant 25 ek 27 degre lor bann oter ek ant 29 ek 32 degre lor lakot. Lamer pou azite andeor bann resif, mare ot demin minwi 50 ek midi 16, li pou ba 18 er 38 ek demin 6 er 20, soley pou leve demin 5 er 22. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.